Sakbayan nagawid ni the Southern Cowboy Romeo Ogong, ijay General Santos City, apas sa Mindanao, na ipatumpal ti ritual asabosab iti kaugalyan dagiti Ibanoy. Naisunod butlaeng ti plano a persona non grata kontra iti singer. At a detalye ni Angel Kim Pengosro. Formal ana ilupas ti tradisyonal nga ibaloy ritual asa busab. Anang marka iti panagserra ti kontrobersya iti nagbaetan ni the Southern Cowboy Romeo Ogong ken iti komunidad ibaloy iti Baguio City. Indawluan daytoy ti Onjon ni Ibadoy Association Incorporated, kadwa ni Maximo Hilario Edwin Jr., Indigenous Peoples Mandatory Representative ti Baguio City, ken dagiti city officials. Ti sabusab ket may sa ritual dagiti ibaloy amang isimsimbolo iti panagdalos, panagkapya ken panakaisubli ti panagtutunos, kalpasan ti tensyon at maud manipod iti saan a nasaya at abalikas wenno pasamak, kas iti nagdalanan ni Romeo Ogong kalpasan anang isawang iti angaw, as saan a maiyan natop iti okasyon iti selebrasyon ti Ibaloy Day edi February 23. Idilaeng napalabas alawas, nang ipaay iti dispensar kalpasan ang nakaawat iti ado a pamabalaw iti publiko. Inaklon mutlaeng ti Onjon ni Ibadoy Association kan ti IPMR, nga dati nagkurangan da iti saan anasayaat a panang patigmaan kadagiti performing artists, sakbay ti performance da. Kalpasan ti panakailupas ti ritual kan panagsinukat iti dispensar, tinaysingasing a persona non grata resolution kat opisyal a na-withdraw, kabayatan ti regular council session ti Sangguniang Panlungsod. Iti daytoy a mensahe ni Romeo Ogong, nagyaman isu na iti opportunity ken iti panang korektar ken kuana mainaig iti issue. Kinunanapay nga agsublilat ta isu na iti Baguio City, iti baet ti sinanguna nga kontrobersiya. For the love and the opportunity to spend time with him. And what happened, I want you to forget everything. Just erase all the hatred and just, focus on love. And it's my first time to be actually focused on social media, whatever you call it. But Baguio City is a character city. Thank you for correcting me. I would strive to become a better person in the future. And from now on, I will keep coming to Baguio. Forget about my emotional thoughts. Itangal daw ti panagsublina iti General Santos City. Nagyaman met kadagiti individual anang ipaayken kuana iti natnateng. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.